Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir yaylaya geldik. Foto kapanımız var bir tane. Sabahın ilk ışıklarında onu almaya gideceğiz. Araziye doğru çıkacağız. Sabah görüşürüz. Arkadaşlar biliyorsunuz gece dağda kalmıştık. Az önce yola çıktık. Sabah bir kahvaltı yaptıktan sonra foto kapanımızı almak için yola çıktık. Kapanımızı alacağız ormanın içinden. 1,5 haftadır ormanda duruyorduk. Bozayı, kurt, vaşak için kurmuştuk. Şimdi yeni hedefimiz Anadolu Parsı olduğu için ormandaki kapanlarımızı topluyoruz. Burada bir tane kapanımız kalmıştı. Onu toplamaya geldik. Onu aldıktan sonra kontrol edeceğiz. Dağlarda aksiyon dolu günler. Yaban hayatı bizi bekliyor. Dağlarda yatıyoruz kaç gündür. Anadolu Parsı içinde dağlarda yatmaya devam edeceğiz. Hedefimiz onu çekmek, görüntülemek. İnşallah görüntüleriz arkadaşlar. Bu çalışmalara son sürat devam etmeyi planlıyoruz. Evet arkadaşlar, foto kapanımızı aldık. Bunda 1,5 haftadır burada biliyorsunuz. Bozayı, kurt, vaşak vesaire hayvanlar için kurmuştum. Anadolu Parsı hedefimde yoktu. Hedefimiz değişti tabii ki. Artık bozayı, kurt, farklı bir hayvan çekmek istedik. Anadolu Parsı. Onun için de ormanda bir kapanımız vardı. Onu aldık arkadaşlar. Bunun içinden ben yine tahmin ediyorum bir tane bozayı, bir tane kurt, belki bir ihtimal porsuk, kara akbaba, küçük akbaba, bu cinslerin gelebileceğini tahmin ediyorum. Bu fotoğrafları inceledikten sonra yeniden kurup bir arazi yapıp böyle ormanın derinliklerine de dalacağız, gideceğiz.
Evet arkadaşlar, kapanımızı aldık. Yeni alanı çalışması yaparken, Anadolu Parsı için arazi çalışması yaparken bir kara akbaba yuvası gördük. Çok heyecanlandık. Aşağı doğru koştuk. Şimdi de geri geldik. Bayağı yorulduk. Biraz dinleneceğiz. Biz yine konum vermeyeceğiz. Ama çalışmalarımıza devam edeceğiz. Anadolu Parsı'nın peşindeyiz.